Dalang warga tiga. Oh, kembali watu bersama. Raja. Oh, perang lawan pun sira tuanti. sarwa mala, sarwa klésa, sarwa papa, sarwa wina, kalawan ikanang sarwa roga. Mabener kaya kayen sajaringan iki. Lan samangkana lakedah, sigra-sigra tongtong kumatur, lawan sira. Waduh. Ingkang pertiwi tali. Gumeter ikanang Parwati. Katon prasana kira makruh. Hyang-hyanging sapu jagat, toya ingandika maka prasanak sira Hyang Giri. Enak-enak para pekin kéné. Kosong toga singgih. Sira Hyang Sapu Jagat. Ulun ngogah yogan jenengan iki. Abet! Apa anu rencana? Atibu ngruwantani kanang jagat ayu. Yatu nyimir tania. Sira ulun katekani Hyang Lingga Buana. Ulun pada ling-lingi. Sira Hyang Giri Putri luwih kemaki. Uri wus. Lara wigunanikanang jagat raya. Maka prasanaku makarwa pingandika. Aja, aja ingandika malara, aja manastap. Wana paképoh ikanang jagat. Tanah liat. Yata maka pangenan ikanang jagat kali luir. Yata. Ri pangenan jagat kali. Yata kabéh ikanang jana. Wani pramada kelawan widi. Wani pramada kelawan wiku. Wani pramida kelawan yadnya. Wanadat kelawan dresta. Ya makin sawit ya. Unang mati. Mapan kelaran ikang jagat sawit niang. Yata paréntah. Wateking ngancangan kayangan. Sawating watek buta putih. Maka wenang yata ingandika prasama tumedun napak kena siki. Anyuda mala yata maputito yata pinaka panglepah ikanang jagat. Yan makada wir pangastikane raksana paduka putra. Antian tan kawedi yata pepareng. Lawan sira paduka batari mangsa Sang Hyang Sabda Jagat. Kekoraya enam tamakana ikanang jagat raya. Nana. Hyang Hyang ing sapu jagat, natan ikanang jagat. Nana Hyang Lingga Buana. Maka wiku nikanang jagat. Enak yata peparega. Pangaresiki kanang jagat. Kawingking, kawingking, kawingking pepareng tumut lawan sedian. Oh, gampang. Oh, gampang ada singgih, singgih. Oh, napa dulu maris sedian iki? tunang pun sami. Lumaris, lumaris, lumaris. Om Astaku Yatu Aku Sandil. Oh, gelung aku candi, mekuda kurung gedé. Oh, busana aku lintang terang tadi. Luir kapinawa yata makatejan. Nanda, Hyang Lingga Buana gelar kedekanan kegelaran. Oh. Iwala tontonaken yayati sira Sang Hyang Lingga Buana. Rikalaning dublek purun kita nang bebaturan. Riwasane kajingga. Temuaken sira Sang Hyang Eka Kala, Sang Hyang Dwi Kala, Sang Hyang Tiga Sakti, Sang Hyang Catur Buana, Sang Hyang Pancasona. Maka pengungkat ni kanang sira Sang Hyang Nukupi Buana Matuharan. Sakti turun kedua dia. Oh, iya, saya kenal tadi. Lu biasa. Wonten kanang dalem durga layu tersisa. Tansah mijil kadi kala. Tirta Sanjiwani atau kinara. Samangkana, samangkana. Menawa mabener saturangja. Yan ingsun anuwuh marikanang. Hyang Lingga Buana. Yan sira Hyang Betari anuwuh marikanang kiduling désa. Apa yan tekaton? Yan anuwuh marikanang daksina. Marang dalem cukup sira wani. Luir yan kadi sira Sang Hyang Durga Dewati mapetahan. Menang sira maweh angadikanang kita angadikanang. Tirta Kamandalu. Angruan, angruan, sakanadikanang mala papa petaka buntikan. Apa katon tejan kene sira usang kalimat. Luir nian betu tejo abang. Amarap-marap baru dadi kanang urang sira paduka benar. Nanya. Yan sira Hyang Betari alungguh marikanang pacimaning désa. Apa katon désa? Oh, alungguh piatu perwatan kanang pacimaning désa. Sira Hyang Laksmi Dewati sing sane. Marikanang wanari. Alungguh piatu perwatan kanang dalem sunya tujuane. Geni buka marikana tentu. Geni pupus marikana pan. Geni utih marikana purus. Geni puput marikana pungsan. Geni kemah marikana susunku. Geni cakra wisésa marikana telapakan tanganku kiwet. Geni murub marikana lambénku. Geni bayu marikana irungku. Geni kuéra marikana kananku. Geni mandi marikana ilang. Geni agung marikana pangadeganku. Nih, aku ngebakin jagat. Terus menit, terus tun, angeseng satu, angeseng satu, angeseng kering tekeling samlipun. Menawa tegita, wana gering prapta marikana kita lendis. Gering Batara Brahma kita kalah. Sanan gering, sanan buta kala dengan, sanan tujuh rang-rang candi, sanan pemala pemali bebayu, sanan petaka japa mantra manusa. Pada tan wisa tumiba marikana jagat. Tumiba marikana jagatku kabeh. Yonanda gering prapta marikana pacimaning désa. Gering Batara Brahma kita kalah. Sanan gering, sanan buta kala dengan, sanan tujuh lokan jana, sanan pemala pemali bebai, sanan petaka japa mantra manusa. Ada tan kuasa tumiba marikana swadésan, marikana jagat. Kegesang lingsang lebur, telebur, telebur. Apan aku pawak. Yonana kita gering prapta marikana loring désa. Gering Batara Wisnu kita kalah. Sanan gering, sanan buta kala dengan, sananing pemala pemali bebayu, sananing tujuh roh terancana, sananing petaka japa mantra manusa. Pada tan kuasa tumiba marikana swadésa marikana jagat. Teka gesang lingsang lebur, lebur, lebur. Apan aku pawakan. Yonanda gering prapta marikana purwaning. Gering Batara Iswara kita kalah. Sanan gering, sanan buta kala dengan, sanan tujuh loh rancana, sanan pemala pemali bebayu, sanan petaka japa mantra manusa. Pada tan kuasa tumiba marikana swadésan, marikana jananku kabeh. Teka gesang lingsang lebur, lebur, lebur. Apan aku pawakan geni, atapakan geni. Yonanda gering marikana. Dur. Gering Batara Surya kita kalah. Sanan gering, sanan buta kala dengan, sanan tujuh roh rancana, sanan pemala pemali, sanan petaka japa mantra manusa. Pada tan kuasa tumiba marikana swadésa, marikana jananku. Apan aku pawakan geni teka gesang lingsang. Yonanda gering prapta marikana soring désa. iba marikanang swadesan kuwi. Marikanang canang kumakabehan. Kegesem lingsem lebur lebur. Apan aku atapakan geni. Apan kita geni. Tanpa daging, tanpa jalan, tanpa otot. Logor gesem lingsem lebur lebur. Apan aku petapakan. Siap. Nanda, Hyang Lingga Buana. Anak yang sapu jagat. Apa yang Betari kelawan kita bos anapaki kenang situ. Maka senangnya. Anyuda mala, pangrapuh, panca baya papa petakan ikan, gering muang merana markanan. Lumaris, lumaris puingan. Apa ning luwes angewat maka mala di kanang jagat raya. Luir nyan prasida kerta di kanang jagat raya. Mangkana mir pengenan di kanang petak jana kabeh lawan sira Paduka Betari. Omong panuju. Sira yang sapuh jagat. Sinaturaken parama suksma. Lelingitang Paduka Betara Jenengan. Sampun, sampun sira pakanang siji. Wong luhur sangsara mangkin. Bapa Betake. Loh, mangga tulak yat marikanang linggih. Mangkana sinaturaken sira sapuh jagat. Nana lilun tua sirian Betari. Angeton bakti di kanang krama. Tunggil di kanang nata kelawan muang sih sira yang Betari Pinaka yang marikanang kayan. Pada lumaris, pada lumaris pula. Alumuh marikanang kayan. Wah, yan mangkana sing gering.